Сахаре информационный берег Кюнскута Харден Корогот студия Евгений Тойтон Апилялибин Магнекл Гастык бүгінгі бері бедеттен. Бүгін Илдархан Эсен Николаев Коту Хирвегін тәтігерілі ер өлөңгі сібе саптаулы қонда хетімін қол бұр ер өлі күнінде. Тұсырин табарон ұратшыларығыр агропрогресс ден грант лоқтын оға. Таттыға куяр сетімінден өе ан басты күтін кукалне теттік тұрору күліған тәрген ұтылар. Себя саптаволоконны сетиме рақ өлен ұлығығыр тейді, қоту хирергім тәтігер солтылақ түген тосқойын аптаволоконы хетимен бүгін Илдарханай Сен Николаев күттілақ, өрілақ бұғығымайгыға қол боқтыра. Манынтенге себя саннығы ұтағын рақ жейлінде бүйілігер терердер, салғыға набыр сасқылағар, онына үлін қайтығыр ұтар сөбіленге илей батты қықтыра. Оның тағынан ұлу социальный экономическай сайдытын тула улахан мұнжақ болан аста, етенне өлөңі бәйетігер саға энерга саңа дизеліне электростанциятын үләләт яқтыра. Саға әрігер аспыт суққаға 210 хәтті кейі коронавирус тата. Бұтығынан республика тағы суға ұштап бүгінгі брифингар ехінәділер. Бағыяр өтті ұрыкутын күрдің жокуыскай ғығырында 115. 10 тон ұлыстарылың көрерві поллаққа мирнеге 10-нан ерінгірігі 9-ту, алданға бүлігі 10-на мәңі қаңыласқа хәттілі, аммаға жаңыға ленскейге өлі үхмеға 10-на чурапчыға 5-ті, ғорнайға 10-нан юрбаға 4-ті кейі коронавирус тата. 10-тан аллайықаға үйе бүлігі алыр. Рахалмаға үймекөңі өліңі онына ұсмайыға үсті, бұлыңға кебәйге сұнтарға онына ұс алданға иккілі кейгіл жібіта бігергенне. Итеніне әжіген муама ұсыяна онына қаңылас ұлыстарғар бірді кейгіріға сұтылынна. Сақайырын саңының тобулы атчылыра бейлерін бара екттарын аң басты күтін стартап деподиям программаға білігіндер ектіре, тірәхін кейін қоракқа бүгін онына сарсыныңдылар. Жүкускайттан ұраты стартап марафон Хабаровскайға, Владивостокқа, Южна Сахалинскайға онына Комсомольск на море қоракқа әме ұтылар. Тірәхін күтті лақтырғар бара екттарын үйін қарчытын ағарғы көмелі ектіре, онына ұғы Темир Соллары компания топ менеджерлерін күтті көрсіңдер ектіре. Инвестордары қайдақ бұларға сүйбе ама беректірі. Тұсырин табарын ұратшыларғыр агропрогресс ден грант лоқтынуыға фермердері үйәхін сонын өрітін премьер Михаил Мишустин бігергетті. Тұқ хайсты батығарулы ер жон 30 миллионға дері көмені лықтыра ол суманнан инвестиционны кердетінен лоққа келдерер барыларын сүйбе 5 бірғынын төлі өқтіра. Манны көйебілге 2 сылттан итеғі әс оқтық хайсты батығарулы ер қамсыр жон тек сектері кенілер грант көметінен қотону, күрені қаханы, оғыру отағын қарайыр тұтуыну ұйтықтырын, тұйқа хайстуатын техникатын, оборудованиятын, сүйігіні көтері өтілі ғықтырын сөп. Үйнер сылттан маның тағынан ұғы келен фермердерігер ананар грант сумата әбілдейіға, аны кенілер боланына мұттырынан, әтті 11-ғының федеральны қаханы ойынуға, сүйілбе бірғының ергейен бюджеттіттен барыға. Әдір жекерген федеральны программа чәрчетінен ұтчат сылатта жет ұттарғар көменуылар, ол күрдің үйәбілі ұлғығығар байыл 19 ұл жет ұттарғыр скоттарыттан 35-ті бірғының көме бұғыдынан тұттылар. Дүлікін хелеген лұқта ұқтыра үс оғылақ руфовтар, руфовтар жекерген программаға очарыққа тұран аспыт сылға жет ұттарғар субсидиял бұттыра. Нехеле келбейір кейінігер 2 мендеменнәк 19 квадратны метрі еннәк жейіні тұттан саңа жыл бірағандығын көрсөрі бұланылар. Сүрінлетін өміріттен білігін сұйу, сөту, сөту, сітері үлеті қалан тұрар. Благостройствада бартавар, әтін дұға, унитаға бартавар. Махавыллағаны тұғы бұрус, біреуізіне атылаған бұд. Оны өттен бәбіт күш бүтінен әті аймақтар бұд ең көмілі әндер тұтты бұд. Тұттаға жауыт. Аңа жылын ең келбі кейдемет. Кейден көхен келбі кейдемет. Тәбілің бұл ұйыта ең қалан тұрар. Су ұйыта бұл күрі өлелер лақтағына. Оны өкірі тұқтары тәхін үмілейін дәбілі бар. Мандық программа бары наға шөйебет. Құлғыра әдері оларға бәе құлғыра қатшы ұлғанды мұнымақ болдық бәтті. Мер ұтары бары тұрар. Мұнынар бұтты кәр, онын өте бастан қайдыларға ұлғық шөйебет әдері оларға. Отыппес ағырдерден. Мәңі қаңылас ұлығын жекергені онына ұтчаты үйіркейін психологтара бейділен жоңға көмілі үлдерін тағынан COVID-19 ұтарақ сұғар медиктар ғараз психологическай көмені оңырыр опыту олыққа келерілдер. Ұйылға үйріқті әқтер үлелері бұғысты кәмінге әсі күйірер.
Миллинги пандемия устук кемигер Джон Ордук джиоголором психологическое оксуны ылар ордеабите белетенер дем психолог октябрина Гоголева кепсир. Бехес сылым психологынан үлелер эдер специалист келинге сылларга джия керген арақсыгда ордеабитин белетир. Оны тенге чугас Джоннорын сүйтер биттер арас кыхалгаға ыллар быттар психологтар үңілергер Ордук надиялар. Онуға психологтар үлелергер арас нималары тутталлар. Беге үлебедегер арас методикалары туттабыт, онтон бейре метафорическай карта болар. Бу инструмент Джон Истургун сағылыргар, бәйтін білергер ордук туттулар. Бу устук кемге беги кимит дистанционны үлелейбит, запроғы социальны сетимлеринен холобура инстаграмынан телефонда верен анылабыт. Джон ойылғатын сағылырғы күйіс көмі өйбіл болар кейін үләхеттері ковид ырыны ұтарық сухар медиктерге социальны сетимлерінен тұстақ сөбелері берем психологическай жарықтары ұтан, ғырақан үлелерін чәпчетерге үлені ұтан, бейтін опытын тарғатар. Кейін нәхеленіні кытары үксөлелеген арас психологическай жарықтары сырдатар беседелері бидделен консультациялары ұтан Джон мақталын ұлар. Үлевит дистанционна ұтылар болды, зум площадкенің бейге занятиялары ұтавыт, телефонынан индивидуальный консультациялары беребіт. Пандемия береметігер джиолар оркемге Джон ордук стресска кейрер, Кин социальная педагога Валерия Дмитриева пандемия сағалынығыттан майя жағалтадын кытары белгілелеген волонтер дур. Эдер үлігет сүрін үлетін жүрелен социальная сетимненгі арас акцияларға қолбоқтарға көхтөқті кыттар. Прямой эфирдарға тақсабыт, күннеті сөбе ама беребіт, Джон Церге олу сендерерген көрер істер. Психология науката самай сайдывыт үйетегер манны кен білейлі ақбейлерін иделерін толыр бағалавыт Эдер Джон ұйылға үйреген кеңнік тарғаларға туханна хүлені ұйталар. Зоя Герасимова, Сахат Илюденіте, меня қаңалас Майя. Чукуска и Кюхюсюхюс Джоус району Гартурар Смарт Библиотека «Умный подарок» ден социальный акция билдерді. Тустақ терехені төрпіт көрі тестейті соқал бұт, онна тулайы қоғылар 2 нөмерді республикатағы анал коррекционы интернат осқолы етілләтшілергер анатылар. Үгес бол бұт минегес бәліқтері онныларығар ағар балаған үләхеттері оғылар өріқтері гер сыңнеланларығар туғалақ бәлі қомиерға нехеленені ыңыралар. Холобыра өйі сайынларар остол оңырдарын энциклопедиялары онна кенегелері библиотекаға тұрорылды бұд анау қол бұйыға әлден ұғы қасып. Бәліқтері ақсынне ұғаттес күнігәрдері қомайалар. Бұл бәліқтері екіс нөмірдің республиканскай коррекционный интернат осколыға анынан саңа жылағы бәліқтері қомая сылжывыд. Бәліқ бұллығана арас кенеге болбаққа өйдіқ кубик рубик болуын хөп, мазайка, оғы өйін сайынырар ребустар, онына да атын өйдіқ оңыр болуын сөп. Акцияға күттіқтым мұғарар болақытына понедельниктен пятницаға дылы хастерді 1 частын кейі 6 часқыдылы ағалан тұттары қытын сөп, өрібіл күн субота онны бас күхенеға хастерді 1 частын кейі 5 часқыдылы. Горнайдағы кейіннемет библиотека ехінен үхіз көліне сқолатай 2016 ғылтан үләдгейр аспыт сылғадойды президентін 205 тұхыншеттан тақсы ғумалақ ғранығар тексен, ұлу сағым састақтарғаранан «Мен сағым, мен байым» ден фестивалы сыл ұстата тәрен ұтта. Аделина Атастырва салғыр. Фестиваль үсті үмәғінен ұтылынна. Бастықынан Олуньойға ұлыс кейінігер бәрдігесті аққа 200-тен тақса ұлдам ұрығыттары түмпіде. Салғы үнкі маны серге таңыз қырадағынларыттан тұннақтар ұмныбатсынлара ден темеға панно тегейтігер сәтті өлі кербіде. Аға астақ көліне, бейхантын өхәс астақ көліне білген самай активіне көліне болар. Олығын болана ұру тұрғаттан художественный самодеятеліне, сонын рота еметін фестивальдері сылақсынаттан болан келдіқтіра дебатты, онны месамы активіне кіттіңіл ашылар, оқынан ба кейінлерген Аллах мандық сонын фестиваль бұ бастығатыны тұлыннаға дей. Олі хим боллағына бұ нәхілектерден 200-тен тақса кейі кіттіңілді бұл өсірден барыта. Ағам сайсақтар ұртолырғар сергек сейіне тағар бұт сонын бестибәл түміктүр түхімеға, құмайоғы ең қатшақтағын кәметуран құяр сетімінің ұтылынна. Зум бұл ғаққатын оғанна кейін библиотека инстаграм сірейінің бұ қабары күттілі ақтары әғірділәділер нағырадыладылар. Жүйлер сүбе үст түхімеқ балларын қолбан қыйылағы бұғарда. Барыда нәхелектер чағылхай көхтөк болан берділер. Олдарын түмікке мағаны нәхелеген ағам сайсақтара гран-при үрдік атын сүктілер. Бұдарайын ұлысы жүгейт бөгедеққа бейгі бұдың астай жонлар бары қадан түмсен, көрсен, үткәпстетен, үстетен, ұллан, тойан, оға аспытын санан, әдер оға аспытын санан, қадывит,
Горной Лугун Агам Састахтара Олоко Кохтехтернен, Сердека Керага Кюстехтара Дагилахтернан, Юнир Кулюне Чека, Эсютигуль Утьохолобу Рокордердулер, Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной. Тататага Нуройта имнитин жети онна кустук ого драм театра куяр хетиминнёнгве аан бастыкытын кукалнет кеттик туроору күреган терен ыттылар. Терехин байна игаран аммыт болан ойур кыыларын, көтерін сүйрерін туғынан рас омокосторияларын күреган республика қаздолуғыттан кытынылар. Джекерген иллен кемін тухалақты гонна сәргіхтіға тарарыран аммыт күреққа опсая 15 үлі кирді. Айымнилар Барадайыз қоғаннырынан туроору мастырыстыватнан жүллер сүвені соғыппуттар да сөқтір бүттерді. На интересные улеллер кидлер паралонынан он холдобот ухом бай сырайдах эмерсинер огоньор. Ана ботан дие условиятыгар он холдоб болан кумагынан картонынан он холдобот улеллер бахтер. Ел он кохот кехенге бюджер сыйлла хара сүйрүкаттага ханга саналах айы жүрагастай бухатыр ол он котогар оюланар. Күндүлүкө бухатын сыра уата кыгла сүйлэ. Нулчанар отун теремо, колобо, контандатно сториялара Огаймақ топсаран кергеден беретінен, кумағы таңас куклы көметінен саңалы тыннан мұттар, Сергей Қызқоғаннан мұттар. Асторияға қағандағыны көхағынан мүте оқта. Бүхе бұратты бұтыға болтыла бұтығар, әрді ақылы астория ұштан ұйдары күміппіт. Қата бұ конкурс ұйтылдан бүхе салбытын сетіште бет. Бәрді соның қайысқаны тұтысы бұд мәң қаңалас төқтірдіңіз Кустовас қолатын иінен үләдер театраны класс жейін көміз кәйбіт Митрофановтар жекер кеттірі күрек басты күрделін қайылақтырынан болдылар. Бұл маңды күректтір жекер кәне бия набытығар түмер, оғылыру сайыннарар, оны тағынан сүнелан кеме тұхалақтық атарыққа күйіс кеме болар ден саналақпыд. Асторияны ұтарылан тұрылан кеміз бәк кеміз жарытша. Улахан фигурной куклалары инкелдерінің тірегіне болдың ген, бастықтан тұран оғаларға оңнақта че білінгі бар проблем оларға болғын тұғын ұрағатады. Бұ күрдің қырашан артыстар оролары үлестен кукланы саңырдан, қамсық кемін чүнкік кейхелерін бейлерінен сәргәқсетен, соның күрекқа астына қытынылар. Онтон тәреетчілер бастықы сағалағыны үтеу көскі көбілуқтар бағалақтар. Вера Матвеева, Сағат Левденете, Татта. Соның мөтеденник қарысынар маасқаны кетесілден социальны арытыртуғары оңнуман көрсе қадері.